Alors, je vais vous lire quelques poèmes. Le premier est un poème qui est d'un ensemble à paraître au début de l'année 2021, qui s'intitulera sans doute Pas un jour sans poème. Et c'est un poème qui parle de ce que nous ne vivons pas pour le moment, c'est-à-dire l'effervescence des transports en commun. Diptyque ferroviaire. Métro immobilisé par un accident de personne. Taxi en retard, train attrapé de justesse, place louée 2 fois, billet introuvable, contrôleur irascible, odeur de tabac froid sur le vêtement immédiat, aucun conditionnement d'air, bar hors service, portable voisin incontinent, et la pluie rayant les vitres te refuse le paysage. Il eût mieux valu rester au lit. Par contre, un voyage sans anicroche, valise légère, nul fil d'attente, journal neuf et café brûlant, train à l'heure. Place en solo dans le sens de la marche, contrôleur correct, voire taquin. L'enfant voisin t'offre son gâteau. La brume se dissipe, le soleil allume les surfaces brillantes. Tu sens que la journée sera féconde. Puis je vais retourner à un ensemble poétique qui a paru, c'est une anthologie, Feu dans la nuit, chez Espace Nord. C'est un des tout premiers poèmes que j'ai publié. C'est un triptyque qui évoque à la fois notre bonheur d'être, notre mal d'être et notre résolution courageuse, le courage étant le thème de cette année pour le printemps de la poésie. Parti pris. Je sais la mort, le vide, l'angoisse suante. Je pourrais hurler au mal, à la nuit, crier le temps à l'œuvre en moi, la lente corruption des sources, la chair qui se défait et le cœur qui s'effrite. Les pans d'ombre dévorant le soleil et la vie s'échappe, les espoirs mort-nés, les soifs mal étanchées, les folies douces et noires, les suicides rêvés, et l'usure de l'être, la solitude, le gel de l'âme, les illusions fanées, les amours avortés. Je dis la beauté du monde toujours offerte là, sous mes doigts, sous mes yeux, la joie pudique et la fête sans lendemain, l'espérance apprise, la sève obstinée, la chanson patiente, les instants d'éternité et l'éternité entrevue, le jaillissement de la création, l'aventure inouïe d'un réveil, l'invention de l'amour, le bonheur surpris et la mort apprivoisée. Je ne maudirai pas les ténèbres, je tiendrai haut la lampe. Et puis de toute façon, nos poèmes s'enracinent toujours dans notre enfance, dans ce qui nous a impressionnés. Voici un bref poème d'enfance portative, l'optimiste. Entre pointe du jour et nuit d'encre, je me taille au vif de midi une bonne tranche de jeu et de fugue. Je chipe à l'ennui des tartines de soleil bis, confiture faite framboise, sous le miel des prairies. Dans la poche, mon casse-croûte pour la vie. Et cette image de la poésie est au féminin, donc je l'ai vue sous les traits d'une fille radieuse. C'est une fille de haute liesse, apprendre la vie en proue, hisser les heures à vive allure, une femme libre de son essor. Elle rit vrai à la face du jour, et son haleine à la fraîcheur des pointes d'herbe qu'en frémit l'aube. On essaierait de la tenir, de la retenir, la marge d'une étreinte, d'une page partagée, d'un morceau de pain rompu. Elle, déjà plus loin que le tournant de l'été, on cherche son propre chemin dans le sillage fulgurant. Alors voici un tout petit recueil hors de soi qui a paru au Cénacle Douailleul, et je prends le tout dernier poème de ce texte. De l'amour à la mort, le même or, la même moue. Tu mords la vie à longues dents, tu tords le temps sous tes envies. Tu dors, tu la déplies,
ta mort, la mort dorée. Et me revoici avec des poèmes inédits, 2 poèmes inédits que je voudrais vous lire. Le premier parle de ce travail que signifie tout art, qu'il soit musique, poésie, peinture. Dire par monts et par vaux, dire par monts et par vaux, par mots écrits, lus tout bas, à voix haute, dans le secret, sur la place publique, enfouis, partagés, propagés. Outils sur l'établi, indiscrets objets épars sur la table quotidienne, carnets et crayons, pics rouges, stylos, stabilos jaunes, lunettes de confort, pense-bêtes, courriers, enveloppes ouvertes et feuillets dépliés, cartes postales exotiques, coupures de presse, livres et signets, mémoire active, un bol de café vide, un verre d'eau, 2 dictionnaires, l'ordinateur encore clos, une jacinthe bleue embaume ce jour neuf. Mise en œuvre. La poésie substantielle a nourri ta fringale, psaumes, quatrains, épopées, journal déployé, article de fond. Quittant la rive rassurante, oseras-tu plonger en écriture, sans savoir si le souffle suffira? Teuel, indignations et ravissements, désastres, plaisirs, ceux des autres, les tiens. Lâcher la bride aux intuitions, au vertige de l'heure incertaine, trancher dans le vif. Latence. Le poème reposera longtemps avant d'affronter le regard d'autrui, sa parole critique. Mûrira-t-il sous le fatras ordinaire les échappées du rêve, les vocables volés, heures et caresses? Cordon coupé, et puis il s'ébroue, veut s'émanciper, t'obsède sans le moindre répit. Tu dis à haute voix les mots couchés. Il se dresse et court à perdre haleine. Vous rejoindront-ils? Et pour terminer, puisque nous arrivons bientôt en été, ce poème estival qui est sous le signe de Gilles Baudry, observant « Il fait si beau que le temps lui-même en viendrait à te faire oublier le temps ». Estival. Et des jardins d'enfance où s'éternise l'été en cascade, miel et lumière. Ton corps à l'aise entre les graminées, 2 abeilles autour de la reine Claude échouée sur le pré, épargnée par la faux. L'été mûrit placidement, sous les parfums têtus, repus, les couleurs opulentes. Grains de poussière irritant la gorge, la torpeur aveugle de midi. Des échardes dans le corps sec, tu chapardes ici et là des taches ombreuses. Combien de jours arides, tessons hérissés, vers le ciel chauffé à blanc. Merci.